Hola a todos, hoy quiero hablarles del bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Es una alteración biomecánica de la articulación temporomandibular. Es cuando nosotros apretamos nuestros dientes. Esto nos puede pasar de día o de noche, pero es mucho más frecuente el bruxismo nocturno. ¿Y cuál es la causa? El estrés. ¿Qué nos puede pasar cuando tenemos bruxismo? Se nos desgastan los dientes, tenemos una inflamación de la articulación temporomandibular, nos da dolores de cabeza y también nos puede dar dolor de oído porque está muy relacionado con el canal auditivo. ¿Qué podemos hacer para evitar el bruxismo? Bueno, antes que nada ir a un profesional para que diagnostique y para que les pueda dar las técnicas para que esto se vaya, para que se curen de este bruxismo. Pero yo ahora les voy a dar un pequeño instructivo de lo que qué podemos hacer en casa. En casa podemos hacer ejercicios y podemos hacer un automasaje. Primero vamos a empezar con los ejercicios. Son muy fáciles, podemos tener una regla a mano y con la regla podemos medir la apertura de nuestra boca ahora, antes de empezar los ejercicios y al finalizar, para ver la eficacia de estos ejercicios. Primero que nada vamos a relajarnos, cerramos nuestros ojos, tomamos aire, soplamos y mientras vamos haciendo la respiración, tomar aire y exhalar, vamos tomando conciencia de cómo tenemos nuestra zona temporomandibular, cómo está nuestra boca, cómo está nuestra lengua, si la zona está congestionada, si está tensa. Seguimos tomando aire y exhalando y nuestra mente se concentra en la zona a trabajar. Luego vamos a ir abriendo la boca, manteniéndola abierta por 5 segundos y cerrando. Abro y cierro. Repetimos varias veces este ejercicio. Luego vamos con la mandíbula inferior, se va a ir hacia adelante, se va a desplazar hacia adelante como si quisiéramos abrir un cajón. Pasamos al otro ejercicio. Hacemos exactamente lo mismo. Vamos con la mandíbula hacia adelante, luego la deslizamos hacia el costado derecho, mantenemos 5 segundos y luego volvemos a la posición inicial. Y nuestra mano derecha nos va a guiar. Ponemos el índice y el pulgar en la mandíbula y abrimos. Muy bien. Luego que hacemos repeticiones de esto, vamos con la mano izquierda y la mandíbula se va a ir hacia el lado izquierdo. Muy bien. Ahora nosotros tenemos en nuestros dientes una cara interna, un filo y una cara anterior. Ahora vamos a deslizar nuestra lengua por la cara interna de los dientes de abajo. Este va a ser el movimiento que va a hacer la lengua. Va a ir hacia un lado y hacia el otro, deslizando por la cara interna. Lo hacemos. Una vez que repitieron varias veces eso, van a deslizar la lengua por el borde de los dientes de abajo. Muy bien. Ahora deslizan la lengua por la cara anterior de los dientes de abajo. Muy bien. Hacemos lo mismo con los dientes de arriba. Primero deslizamos la lengua por la cara interna de los dientes de un lado hacia el otro. Hacen lo mismo deslizando la lengua en el filo de los dientes
y ahora en la parte anterior. Esto lo repiten varias veces. Ahora nuestra lengua va a apoyarse sobre el paladar superior, la vamos a mantener ahí 5 segundos y vamos a relajar. Este es otro ejercicio. Ahora vamos a repetir todas las vocales exagerando la expresión para que se relajen todos estos músculos. Vamos. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Ustedes lo repiten en su casa varias veces. Vamos a volver a tomar aire. Exhalar. Y vamos a ir sintiendo cómo está esta zona. Después de esto pueden volver a tomar la regla y se pueden volver a medir la apertura de nuestra boca. Ahora vamos a pasar a la zona del automasaje. Primero vamos a partir de los arcos cigomáticos. El masaje debe ser más fuerte para que se relaje bien la musculatura, para que sea un masaje profundo. Vamos a partir del arco cigomático, deslizamos nuestros dedos hacia arriba. Muy bien. Luego vamos a dividir nuestro pómulo en como si fueran flechitas, parte superior, parte media y parte inferior. Entonces vamos a deslizar nuestros dedos hacia el centro de la cara desde la articulación temporomaxilar. Vamos para la parte superior, para la parte media y para la parte inferior. Superior, media, inferior. Lo hacemos con profundidad. Luego vamos a poner nuestros dedos por debajo de la nariz y vamos a ir rozando todo el borde de nuestros labios hasta llegar al borde de los labios. Luego los dedos van abajo del labio inferior y se deslizan hacia abajo. Ahora vamos a ver todo el borde de nuestra cara hacia arriba. Obviamente que ustedes lo repiten muchas veces, yo solamente lo voy a hacer 2 o 3 veces. Podemos, como también en los músculos del cuello tienen un poco de relación, nos podemos hacer un masaje en la nuca. Y por último, apoyamos nuestras manos en el pecho, vamos a hacer presión hacia abajo. Mientras la presión se hace hacia abajo, nuestra cabeza se desliza hacia adelante. Y por último, podemos hacer un tironcito de orejas hacia abajo, deslizándose hacia afuera y hacia abajo, para descomprimir un poco la zona. Muy bien. Luego que hacemos este automasaje, volvemos a respirar profundamente por nariz, sacando por boca. Ojos cerrados. Y ustedes van a ir sintiendo la diferencia que hay entre cómo empezamos la sesión y cómo la terminamos. Bueno, espero que esto le haya sido útil. Nos vemos en la próxima.